Praise the Lord. Voin hi sang thang lam karon kala. Dam lau po lau dam to. Nói tu pi. Kan cha da zo pani thik bo yo azu hoyanus. Katiram roi mandali ko pratna dwara. Bao là nói để Dam lau telena dam saw ta wa. Tu hin ki pa kom khop mai. Praise the Lord. Baje? Ki kare ko? Praise the Lord. When he alemuna gospel preaching kalme ka an mol chung lama anon chau ve ni ke ma chawin. Praise the Lord. Member tour zong le angama ale mun nya hetilai mun. Praise the Lord. Praise the Lord. Na ya mi khola karon thlenga mi khola lam te po visiting ila ta hian eng lo tu te po anoma oina hian counseling le ila gospel soi pui le ila pathian thucha. Praise the Lord. Kan member tina anon tlenga tak mun hin gospel hian chit etion da zu ki kare ko emasi pani ho jemasi ama jemasi nani God bless you ama jemasi uncle tuna hian visiting kan jawa voin chu kan kalma don ro sur dona tunla hi ro sur lai nia tuhin visiting join pau cham join counseling ter join inlam chi ki de kai tai abo mo mi khola bata gar ga ko kitam pani par dei cha parne wala cha te sele garda chito inu par cha jemesi. Praise the Lord. Coming back from Mikhola Sangthang Ale after visiting when he Sangthang Ale Mikhola visiting gospel preaching counseling kala pathian zara karon let tai tuni hi Sangthang ale Mikhola sau sikim lama rong bolin ka cha in lam kile kit kai tai. Praise the Lord. Tula hi bo ju seka in ka chi vai ma thai tai tunlai chu ro su thina an kal kan suak ma Keng ma don ani. Praise the Lord. Tulahi wo ha zum the be in bung ho visit jong mata ta in chianga in to he sang thang ale kitam sang thang ale ni khola thien tu sei na te bung ho dam lo ho tau pi na te visiting pathin counseling ho kanein lang ka kine. Praise the Lord.